claro que sí. Bienvenidas, bienvetodos por supuesto a Pokégames Memes. Claro que sí, spin-off oficial de Punto Pokémon el Show, por supuesto, porque como sabrán hoy, así es, hoy ya finalmente es 15 de noviembre, la tan esperada, anhelada fecha, por supuesto, en que ha salido a la venta a nivel mundial en todas las tiendas de videojuegos las esperadísimas nuevos títulos de esta franquicia llamada Pokémoncito, claro que sí, con sus nuevos títulos Pokémon Espada, Pokémon Escudo. Ya el hype está hasta el cielo, por supuesto, nos tiene a todos, a todas, a todis ahí expectantes. Queremos jugar, queremos conocer al fin, recorrer esta maravillosa región de Galar, claro que sí. Y como se lo había estado contando en algunos capítulos de Pokégames Memes anteriores, ahí revisando algunos trailers, hablando de algunas sorpresas, noticias, por supuesto, ya finalmente tengo en mis manos. Tengo aquí en mis manos, finalmente, luego de muchos años de espera, claro que sí, mi primer pack dual, pack de coleccionista. Creo que lo merezco, por supuesto, para que se una aquí a mi humilde colección de juegos de la saga principal de Pokémon que tengo aquí ubicada en mi repisa ñoña, por supuesto. Hay títulos desde Pokémon Red, Pokémon Blue, Pokémon Yellow, hasta ya llegando aquí a lo que es Pokémon Espada, Pokémon Escudo. Debo reiterar que siempre quise tener empezar a coleccionar los packs dual. Nunca había tenido la oportunidad de hacerlo, no había tenido los recursos. Ahora finalmente quise darme este lujo, este regalo, por supuesto, porque ya soy un coleccionista de las grandes ligas. ¿Cómo? Pero bueno, estoy en ascenso, por supuesto, ustedes lo saben. Así que en esta oportunidad en Pokégames Memes vamos a revisar ahí. Vamos a hacer una especie de unboxing, sí, unboxing de este pack de coleccionista, por supuesto. Les voy a mostrar ahí los regalitos que estuvieron dando en Chile, en la tienda donde los compré, por preventa. Una preventa que, ustedes supieran la travesía que tuve que pasar para poder conseguir este juego, porque debo contarles, aprovechando que tengo esta preventa hecha desde hace varios meses atrás, y la había hecho aquí en el mall de Valparaíso, de mi ciudad, y con estas manifestaciones sociales necesarias, por supuesto, que han estado aconteciendo, el mall estaba cerrado porque estaban intentando saquear todas las tiendas. Así que tuve que pedir que me mandaran en la preventa a otra tienda de otra ciudad. Fue un leseo, fui hoy día a buscar la preventa. No había llegado, no me la querían entregar, me decían que me esperara hasta el lunes. Yo le decía, pero no me puedo esperar hasta el lunes. O sea, imagínense, si traté de todos estos días, de estas semanas, de evitar los spoilers, cuando no estaba lanzada la franquicia oficial, imagínense lo que hubiese sido para mí este fin de semana, viendo ahí, no sé, enclaustrado, sin poder meterme a Facebook, a Twitter, a nada, a Instagram, porque iban a estar ahí los spoilers bombardeándome por todas partes. Iba a llegar a soñar con esto, así que me la jugué, recorrí, llamé a todo el mundo, mandé correos, pero ya finalmente, por supuesto, lo tengo aquí en mis manos. Así que, por favor, sin más cháchara, quiero que pasemos a detalles detallísimos para poder abrir y hacer un unboxing. Así es, un unboxing de esta maravillosita tesorito que tengo aquí en mis manitos, claro que sí. Así que, por favor, acompáñenme a Nintendo Switch Pokégames Memes. Vamos. Y bueno, como les comentaba entonces, antes de pasar ya a abrir este tesorito que tenemos aquí en pantalla, quiero mostrarles los regalos que venían acá con la preventa de este pack dual. Desconozco si estaban dando los mismos regalos con las versiones unitarias, no lo sé, pero quiero mostrárselos. Yo no los he revisado todavía, estoy viéndolos recién. Son unas postales, por lo visto, de ahí de Galar. Tenemos a Scorbunny, claro que sí, con la protagonista femenina de la saga. Por acá tenemos otra postal. Dice, elige a Grookey, el travieso Pokémon chimpancé. ¿Ustedes a qué inicial van a escoger? ¿O cuál les gustaría escoger? Déjenme ahí sus comentarios, por supuesto. Yo... ¡ay, qué lindo! El Gululu. O Gulú. Y me gustaría saber si eran todas las mismas postales para todos y para todas. No lo sé cuántas versiones distintas habrán venido, pero bueno, tenemos ahí las postales, por supuesto, de colección, para mandarla ahí de tarjeta de Navidad a la abuelita, o al viejito pascuero, por supuesto. Vamos a dejarla por acá. Y también lo que venían acá en Chile, regalos bastante pobres, debo decir, yo en comparación a los que estoy viendo ahí en internet de otras partes del mundo, de Japón o de Estados Unidos. Venían figuritas y cosas, pero bueno, se agradece de todas formas ahí un presente. Esto es un banderín, no me alcanza en toda la cámara, pero es un banderín, tiene ahí las cositas para colgar. Y Sacian Samacenta, es un banderín. Y por detrás, miren, acá atrás tiene el mapa
esta nueva región de Galar. Es como de un material como de lanilla, no sé, como fieltro, claro, es como un fieltro un poco duro. Viene en una bolsita sellada, no lo voy a abrir, lo voy a dejar ahí. No necesito abrirlo, yo creo, al menos por ahora no lo voy a abrir, no pretendo colgarlo, lo voy a dejar así de colección tal cual, con el sticker, con todo. Yo generalmente estos regalos que dan en los juegos nunca los uso. De hecho tengo aquí en mis manos, aproveché de sacarlo, el regalo que dieron con Pokémon Ultra Sol Ultra Luna, que era un póster. Lo tengo enrollado tal cual me llegó, no se ve nada, lo siento. La cámara la tengo muy cerca, pero bueno, seguramente ya lo deben conocerlo. Pero no es importante porque Ultra Sol y Ultra Luna ya pasó hace mucho tiempo. Ya 2 años, 3 años desde que salió. Fue bastante. Y bueno, ya vamos a lo que nos convoca. ¡Ay, qué lindo! Tenemos por supuesto esta cajita. Quiero decirles que cuando me la entregaron me molesté un poquito. Igual, o sea, no me molesté, pero tenía aquí pegado un sticker gigante con el precio. Yo le dije, oye, yo supongo que ese sticker nos va a arruinar la caja cuando se lo saque, ¿verdad? Me dice, la verdad es que es lo más probable que sí. Yo como, oh, pero ¿cómo se le ocurre pegarle un sticker gigante? Si estas cosas uno generalmente las compra por coleccionismo, uno quiere guardar la caja, quiere guardarlo todo. Entonces, bueno, finalmente ahí se lo estuve sacando con mucho cuidado, no se dañó. Dice, incluye, ay, está en inglés, incluye, ¿por qué me hacen esto? Incluyes... códigos descargables, Dynamax cristales. Códigos descargados. Pero tiene ahí en español, bro. Incluye códigos de descarga para cristales Dynamax. Bro. Bueno, venían varios idiomas, no me había dado cuenta. ¿Qué más tenemos por acá? Dicen... Incluye... esos Pokémon exclusivos. Pokémon Sword, Pokémon Shell. Tenemos la cajita, es de un material, es como estos típicos cartones que vienen forrados como termolaminados, se podría decir, como medio de estos cartones que son como medios plásticos, que se agradece igual porque le da como una especie de protección a todos los posibles daños que pueda sufrir esta cajita, que les reitero son cositas de colección, por supuesto. Acá arriba tiene el sticker con el cual se sella. Yo no sé si es que rasgar el sticker o intentar sacarlo. No sé qué me recomiendan ustedes. Intentemos sacarlo. Si veo que se empieza a romper la caja, paro inmediatamente. Vamos a intentar aquí abrirlo. Como es mi primer pack de coleccionista, no sé cómo abrirlo. Pero parece que se despega bien. Intentémoslo. Oh. Ay, ¿qué me dicen ustedes? ¿Qué me recomiendan? ¿Lo despego o no lo despego? ¿Lo rajo o no? No quiero que se rompa la caja, por supuesto. Ay, esos sonidos me dieron un poquito de miedo. Ay, bueno, por último voy a adelantar esta parte después de que me demoro mucho, pero quiero hacerlo con mucho cuidado. Al parecer no se está despegando, o sea, no se está echando a perder la caja, que eso es muy importante. Está saliendo solo el sticker. Ay. Con mucho cuidado, no tengo ningún apuro. Esperé tantos meses para esto. Me acabo de dar cuenta que se está viendo nada en la cámara ahí, sí. Esperé tantos meses para esto que no tengo ningún apuro en demorarme 1 hora más o 2 horas. Así ya está saliendo. Tranquilos. Bacán. Miren, está saliendo el sticker así con mucho cuidadito. Despacito. Con mucho amor, con mucho cariño de Pokéfan, por supuesto. Cariño de coleccionista. Las personas que coleccionan me van a entender, claro que sí. Ya está prácticamente saliendo este parto. ¡Uy! ¡Excelente! ¡Ay! ¡Chachán! Perfecto, lo tenemos acá entonces. Sí, podría sacar la otra parte también, ¿verdad? Vamos a sacar la otra parte. Sí, pues ya que estamos en esto, que es un pedacito más, un pedacito menos. Tal ya no se rompió, así que podemos sacar la otra. El problema es que, por ejemplo, si se me ocurre tirarlo desde esta parte hacia abajo, ahí sigue. Ay, pensé que se había salido la pintura, me asusté. Ay, por favor, no te rompas. Te quiero de colección de por vida. Tú serás mi jubilación cuando sea viejo y venda toda mi colección en pack de millones. Por favor. No más FP de paso, por favor. Hashtag, no más AFP. Ay, vamos, está saliendo. Ayúdenme, manden buena energía, por favor. Está saliendo. Yo me imagino que en sus casas están tiritando, al igual que yo, tratando de sacar esto sin que se rompa. Ya me estoy desesperando un poco, estoy que lo tiro así como un parche curita, así como... Pero no,
Ay, como les decía, no tengo ningún apuro hoy. Aunque sí me está desesperando un poquito, pero ya está casi. Paciencia, paciencia, paciencia. Esos sonidos que de repente se pegan me asustan bastante. Ay, por favor, vamos. Solo uno más, sí. ¡Sí! ¡Chachán! Hemos sacado el sticker absolutamente completo sin dañar la caja. Tenemos la caja aquí aún como nueva, la vamos a abrir. ¡Qué emoción! Mi primer pack dual. Y no lo puedo abrir. No la rompí con el sticker y capaz que la rompa ahora tratando de sacar esto. Sí, es peor. Ay, no puedo. Siento que si la tiro muy fuerte la voy a romper. Ay, ay. ¡Ay, sí! ¡Chachán! ¡Ay, qué emoción! Ahí vienen los juegos. Debo decirles a todo esto que yo todavía no me decido cuál voy a jugar. Estaba pensando quiero cantarles también que estaba pensando en hacer un... ¿Cómo se llaman estas cosas cuando uno juega y lo transmite? Un gameplay, claro, es un gameplay. Soy el peor, lo siento. Es un gameplay, pero me puse a investigar las cosas que necesitaba a última hora. Y necesito una cosa que se llama capturadora y no la tengo, así que voy a intentar hacer un gameplay grabando la televisión, así como a lo pobre, como ustedes saben que soy yo. Y si me resulta bonito, lo seguimos así, si no, muy bien, gracias. Ay, chan, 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 chan. Chan, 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 chan. ¡Ay! Tenemos aquí Pokémon escudo, Pokémon espada. Estos son los códigos. Estos son los códigos. Tengo una duda. Yo tenía entendido que esto venía con una caja, ¿o no? Con una Steelbox, o eso era solamente para otros países. Me siento estafado, sinceramente. Debo reconocerlo. De verdad que no viene en la cajita. Yo estoy seguro que venía con una cajita Steelbox, ¿no? ¿No? ¿Fue mi sueño? ¿Fue una alucinación? Pero bueno, aquí tenemos de Pokémon espada, Pokémon escudo, Zacian, Zamazenta. Por supuesto, vienen aquí algunas imágenes del juego. Son... no, son iguales por juego, bueno. Y ay, no sé, ¿ustedes con cuál jugarían primero? ¿Cuál les gusta? Espada, escudo. Yo debo reconocer que tenía pensado hacer Pokémon espada primero. Y luego escudo, espada, todavía no me he decidido. Creo que después en unos minutos más me voy a decidir, pero yo creo que tengo más fe a espada, aunque debo reconocer que todas las versiones que he jugado de Pokémon por la vida siempre me guío más por la versión roja, pero no sé por qué en esta oportunidad me llama más la atención la versión azul, ¿verdad? Aquí espada. Pero bueno, todo puede cambiar. ¿Cuál será? Oiga, insisto, yo estoy seguro... no sé. Exijo mi caja metálica. Me siento estafado, de verdad. A ver qué dice aquí. Vamos a enfrentarse al Arfitar Dynamax. Bueno, estos son los códigos. Ay, se abre esto. ¿Qué dice? A ver. Dice lo mismo en todas partes, pero en diferentes idiomas. Dice cómo canjear tus códigos. Descarga cómo enfrentarse al Arfitar Dynamax o a Young Dynamax. Vamos a ver qué tal son las incursiones. Y bueno, ya tenemos por supuesto entonces estos jueguitos. ¿Los abro o no los abro? Me da pena. Ya vamos a abrir uno. Sí, que yo creo que me voy a decidir aquí finalmente por Pokémon espada. Vamos a abrirlo. Este sí que tengo que rajarlo, ¿no? Esto no lo puedo abrir así como a lo coleccionista, digamos. Tengo que romper nomás el envase. Supongo, a ver. No, sí se puede abrir a lo coleccionista. Miren, puedo guardar la bolsita. ¡Qué loca! ¡Loca! No. Creo que deberé romper la bolsita. Ya, me estoy desesperando. Me voy a apuñalar. Vamos a abrir solamente este por ahora. Ay, me siento como un niño en la Navidad, un niño en su cumpleaños, un niño en el día del niño, que yo jamás tuve porque estoy de cumpleaños el mismo día del niño en Chile, así que me estafaban con un regalo. Lo vamos a abrir ahora.
Tenemos la tarjeta, aquí de fondo viene el mapa de Galar nuevamente y vamos a... Creo que tengo la Switch aquí a la mano. Vamos a poner el juego. Así como un inicio, como un... Vamos a sacar... Adiós, let's go Pikachu, fuiste bueno. Será hasta otra oportunidad. Vamos a poner aquí Pokémon Espada. Aquí en directo en Pokégames MMS. Para todo el mundo. ¡Ahí está! Súbale el volumen. Punto puntudo. ¿Cuál escogemos? Punto puntudo, por supuesto que punto. Vamos a ver que enfoque bien la cámara. Creo que no enfoca mejor. Ahí sí. Punto. ¡Hola! ¡Ya! ¡Parte! ¡Empieza! Español. El chico de pelo blanco me parece interesante. Pero... o uno morenito. El morenito... sí, nos vamos a tirar... Morenito, sí, hay que reconocer las raíces, por supuesto. Mapuche. Vamos a ponernos... punto, por supuesto. ¿Dónde está la mayúscula aquí? ¿Dónde está la mayúscula? Ahí está. Punto. Aceptar. Ok. Hola, pues listo, guardando. Este juego guarda tu progreso de forma automática. ¡Oh! ¡Qué moderno! Oh, ya, creo que lo vamos a dejar hasta acá. Me voy a poner a jugar en la televisión. Voy a ver si puedo grabar algo allí desde la televisión. Aunque estoy pensando que podría ser gameplay así, ¿o no? O muy pobre. Muy pobre si hago gameplay así. ¿Qué dicen ustedes? Gracias por acompañarnos en esta celebración del fabuloso mundo de los Pokémon. Galar se distingue por su exuberante naturaleza y la belleza de sus localidades. Es un lugar maravilloso donde convivimos con un sinfín de Pokémon. Sí, así es. En esta región tenemos la suerte de contar con estas curiosas criaturas. ¡Ay, qué lindo! ¡Me encanta! Les había dicho que yo había evitado spoilers, ¿verdad? No conocía este Pokémon. La armonía que reina entre nosotros y ellos es plena y nos ayudamos mutuamente. Espero que se escuche mi voz. Voy a bajarle un poco el volumen. Se encuentran por todas partes, en el mar, en el cielo, incluso en plena ciudad. Voy a acercar más para que puedan apreciar mejor. Algunas personas se dedican a fortalecerlos para combatir y competir. Los entrenadores Pokémon. ¡Ah, sí! Me ha dejado llevar por la emoción. Para aquellos que aún no me conozcan, soy Rose. Bastante chulo, Rose. Sin más dilación, recibamos con un fuerte aplauso al mejor entrenador Pokémon de Galar. ¿Quién será? ¿Será Ash? Lo dudo. Disfrutemos del espectacular combate que nos depara. ¿Quién decía? Alcancé a leer. Lionel. Por su pollo. Oigan, ¿les tinca si hago gameplay así o no? No me parece tan mala idea. Debiese cerrar la ventana de atrás, ¿no? Para que no se me filtre luz, pero... Encuentro amistoso o no, Lionel. Aquí se acaba tu racha de victorias. La palabra derrota no existe en mi diccionario, Roy. Mira y aprende. Adelante, Charizard muestra el poder de energía Dynamax. ¡Me encanta! Claro que sí. Ya, no, hasta aquí lo vamos a dejar. Hasta ahí lo dejamos. Hasta ahí lo dejamos. ¿Qué me dicen ustedes? Voy a apagar. Ya, sí, lo apagué. Voy a dar vuelta a la cámara, si es que puedo.
¿Qué les ha parecido ahí el inicio de este Pokémon Espada y Pokémon Escudo? ¿Les ha gustado? A mí me ha tenido ahí con bastante intriga, quiero por supuesto seguir jugando. Me gustaría que me dejen en los comentarios si es que les gustaría que haga ahí algún gameplay, por supuesto, de esa forma pobre que lo acabo de hacer. Creo que se ve igual bastante bien, lo único fome es que no se vería mi hermoso rostro cuando esté reaccionando, claro que sí. Pero bueno, son cosas que pasan. Una por otra, claro. O es el juego o es mi hermoso rostro, ustedes decidan. Así que eso, vamos a dejar hasta aquí esta versión esperadísima, por supuesto, de Pokégames Mememes. Reitero, déjenme sus comentarios si es que quieren que haga más videos ahí con algunos gameplays de Pokémon Espada, Pokémon Escudo, a lo pobre, por supuesto. Déjenme también en los comentarios qué versión les gustaría a ustedes escoger, Pokémon Espada o Pokémon Escudo. Yo al parecer voy a decidir ya por comenzar con Pokémon Escudo y inicial, por supuesto, se los adelanto para quienes quieran combatir conmigo más adelante. Yo siempre escojo los de fuego, no es un misterio, lo he dicho en todos los capítulos prácticamente, así que por supuesto que Scorbunny será mi primera opción, al menos la primera partida que juegue aquí de Pokémon Espada. Así que eso, sin más, por supuesto, compartan, suscríbanse, denle a esa campanita hermosa, preciosa, muy grosa. Y ya durante estos días voy a estar subiendo, también les adelanto, la captura de la semana de Punto Pokémon el show, el webshow también, por supuesto, algunas cositas aquí de Pokégames Memes. Estamos con harto trabajo, hartas cositas, y tengo por ahí, les adelanto también una sorpresita preparada que tentativamente se va a llamar Detrás de la Pokédex. Voy a hacer ahí un detrás de cámara de cómo estuve capturando estas capturas de la semana también. Así que por supuesto, si ustedes quieren tener más contenido, más trabajo, dejen sus comentarios, sugerencias, lo que quieran ahí, compartan, denle like y todas esas cosas que los youtubers siempre dicen, ustedes lo saben. Así que eso nos estaremos viendo en una próxima oportunidad. Esperemos y nos vemos. Bye bye.